Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Alo, Edin. E, to kav vinn get mwa enn kout, mo kot Tech World la. Wi, mo bizin twa toutswit la, hein. Ale, fer vit, fer vit, fer vit. Wouh! Alor, ki to dir? Wi! Get sa. Serye, non? Mari serye. E, anplis, to trouve, get sa. Kel douser. Wi. Konfortab. Ki to dir? Wi, fransman, bon swa. Enn mal pou enn bien. Atann, get sa la, hein. Ha, ha. E, atann. Hop! Waw! Ki to dir? Relax. Cool. Enn ti take akote la. Wouhou! Wouh! Ah, pou nou get bann match football, top, non? Wi! Wi, mo krwar sel-la se labonn. Mo pran li, mo krwar. Silvouple. Oui, bonjour. Mo pou pran, bonzour, pardon. Mo pou pran sa sofa la, finalman. Ok. So pri 85 000, ou pa kav fer enn ti discount pou mwa? Bien sûr, pena problem. Enn segonn. Enn segonn finn pase. Ok. 75 000, mo kav fer li pou ou. 75 000, 60, e ou ti kav fer enn lot ti lizaz, parski mo enn klian fidel, mwa, kot Tech World, mwa, mo ti vinn pran enn ta zafer. Dakor. Get enn kout ki ou kav fer. De segonn sa kou la, mo gete ki mo kav fer pou ou. Enn, de. Enn, de. 68 000, dernie pri mo kav fer. 68? Voilà. 68. Atann enn kout la, hein. Mo kalkil bien enn kout. Ok, mo pran li. Dakor, je fais les papiers. Ale, korek. La bel afer. Zipo? Yes, babe. Something wrong? Nothing wrong, babe. Mo pe al get mami de semenn Angleterre. Ah, ok. Yeah, I know. Rien de grave. No, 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 nothing wrong. Zis, you know, mère fille. Ok. Sa. I miss you, babe. What else? I will miss you too. You're so cute. Dir mwa. Yes? Nadim pa'nn atann nanye, non? Nadim? Ah. Mwa? Wi. No, why? Ah, rien, ok, c'est bon. Cool. Ok. Ok. An tou ka, to pou mank mwa. Eta. Edin, an pasan, to pa'nn remark nanye? To'nn aste enn nouvo rob? Really? To pa pe remark nanye? Like, head to toe, nothing? To'nn fer to soursi. Wi, me non, enn lot zafer. To... Edin, mo'nn koup mo seve. Mais oui, je sais, j'ai vu. Ayo, tu m'énerves, tu m'agaces. Mais je t'agace. Je sais, tu m'agaces. C'est très bien, c'est joli, ça te va très bien. C'est vrai, tu mens. Non, c'est vrai. C'est vrai, tu aimes? Oui, c'est vrai, j'aime, c'est bon. Eta, oh, Edin, tu écrases ma main, tu écrases ma main. Ah, ah, ok. Allez. Eta, tu as trop manqué. Salite anba. Wi, Nadim. Ki'nn arive? Koze ek twa la? Wi, to kav koze. E twa, to figir kouma enn dipin rasi. Gete. Sofia inn poste enn foto avek Eric. Fek met sa lor Facebook la. Ay, pa perdi so letan li. To kone, kouma dire Cyril Hanouna, sa boug la se enn tarba. Alor la, enn mega tarba mem sa. Wi, Nadim, sinon, c'est bon, hein. Ki zafer bon? C'est bon. Mo'nn koz ek Mary, mo'nn... Ouais. Mo al get li, mo dir li, voilà, nou pe kase, To'nn koz ar li? Li pe fer so valiz. Edine, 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 mo kone li mari hard sa ki mo'nn demann twa la, me nou pena swa, to konpran, parey kouma dan Gomora, bann-la pena swa. Nou osi nou pena swa. Non, korek, parski to kone, de tout fason, mo perdi tou akoz mwa, alor. Ouais, sa se vre ki to bizin admet ki akoz, me normal to fot mem sa. Me selman, mo bizin admet enn zafer. Mo pa ti atann sa, ki to pou fer sa zes la, e fransman, respect, man. To kone, Kavin, si mo pou al koz ar li, mwa mem. Non, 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 non. Non, me les mwa koz ar li. Non, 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 se bon. Anfin, to kone, li inpe demoralize, tousala. Mo pa tro anvi. Non, mo pou, pa bizin, les li, les li, to kone, mo pa anvi tortir li inpe plis. Mo panse li pli bon koumsa. Bon, ok, si to pe dir, hein, Nilam sa, linn fer miss call. Dapre nou, pena kas. Me sa zafer divors sa, pa ti ankor fini sa? Ayo non. Lot fwa la, li ti call mwa. Mo pa'nn dir twa sa. Li call mwa, li dir mwa koumsa, kapav nou'nn pran desizion tro vit. Mo panse ki nou'nn pran desizion tro rapidman e mo pans pa ki nou bizin divorse. Kite? Mo'nn les mwa anporte par koler e mo pans pa ti enn bon desizion. Nou bizin pran boukou plis letan pou reflesi lor la. Nina, mo pa pe konpran twa la, hein. Nadim, mo krwar mo ankor kontan twa. Alo? Alo? E lerla, telefonn inn koupe. Be, apre sa, mo osi, mo pa'nn gagn letan rapel li avek tou sa problem ki'nn gagn la. E ba, be, to zetwal mari for, be, si to perdi enn, to regagn enn lot. To krwar mo call li? Wi, man. Oui, bonjour. Nilam, wi, wi, mo pe retourn twa lapel parski mo'nn trouve to'nn call mwa. Wi, mo ti pe telefonn twa parski mo pans twa souvan aster. Pardon, mo pa pe swiv twa la, hein. Sorry, dernie fwa mo batri inn zet lekor. Dir mwa, nou kapav zwenn Nadim? To le nou zwenn? Wi, poukwa pa, wi. Mo pena okenn problem, wi. Mo anvi nou retourn ansam. Nilam, mo pa pe tro konpran twa la. Ki'nn ariv twa? Nadim, mo ankor kontan twa. Me mo kone to deza ena to kopinn. Anfin, wi, me fransman, mo pa ti atann sa ditou la, hein. Dir mwa, li posib nou zwenn demin? Demin? Wi, wi, demin, wi, wi, nou kapav zwenn demin, wi, pena problem, poukwa pa, wi, wi. Ale, korek, ale, be nou zwenn demin alor. Ale, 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 bye bye. Bye. Edine. Ki'nn arive la? Alor, to pa pou krwar ki li'nn dir mwa la? Ki zafer? Li'nn dir mwa li ankor kontan mwa, li ena ankor santiman pou mwa, e li anvi nou zwenn demin. Eh ben, hashtag c'est le retour du Jedi. What else? Alors, passport, documents, this and that. I think I have everything. Oh, ouais. Babe, I'm gonna miss you. Oh, chérie, I'm gonna miss you too. But it's only for 2 weeks, you know? Yeah, but it's gonna be like two long, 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 long weeks. I know. I will miss you a lot. You know what? Ok. Selfie! Here you go. Let's try this filter. Perfect. Alors, Facebook. Eh, to pou met sa lor Facebook? Duh, honey, to bien kone ki mo lavi lor Facebook. Here you go. 2 weeks without my baby love. Me Sana, to kapav pa met li lor Facebook. Kifer, to ena enn lot fam? Non, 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 se pa sa, se, anfin, to kone, mo dimoun vinn bann zafer, tousala, mo pa tro kontan. Petet ki Sana, to kapav pa met li. To sir akoz sa? Wi. Edine? Se zis akoz. Edine? Me wi, mo get twa. Me wi. Kifer? Ah, mersi, mil mersi, mil mersi, mil mersi. Mo vreman apresie sa ki to pe fer. Kifer? Fransman, ayo, mersi, mersi, me mo vreman tris, tre tris. Kifer to tris? De la sitiasion. What? Ah! To kone, mo apresie sa sipor. Fransman, fransman. Ki sipor? E to pou mank mwa. Kifer? Ayo, mersi, mersi, mersi. Edine. Mersi, mersi, me konpran, konpran mwa. Me pa ti ena okenn swa, to konpran? Me... Hein? Pa ti ena swa. Ok, wey, nou, ok, nou tou tris, tousala, mari tris. To taxi maron la, your brown taxi is downstairs. Nou ale, nou prese, nou ale. Hein? Ale, ale, Mary. Mersi ankor enn fwa. Ok. Ale, bye bye. Bye. Adieu. Ale. Ale, bye bye. Ok. Monsieur la Baguette. Tcha, tcha bon. Oui. Vous devez m'appeler Monsieur le Président. Ayo. Sorry, Monsieur la Baguette. Oh, vous comprenez pas le français ? Quoi ? Sorry, Monsieur le Président. Ok. Voilà. Donc voilà, mo ena enn bon nouvel pou ou. Tcha, tcha bon. Ki la... Vous devez m'embrasser la main. Pardon ? Embrasser la main ? C'est du respect, foutrou. Va. Monsieur... Ah, je me sens pas mal. Vous pouvez parler maintenant. Oui. Alor oui, mo ena enn bon nouvel. Ou tifi Mary, oui, li nepli res kot mwa. Oui, gras a mwa, hein. Mary ? Oui, oui. Dis-moi, est-ce que vous me mettez dans la sauce de siav là, quoi ? Non, non, vous me couillonnez, quoi ? Non, Monsieur le Président. Mwa, mo'nn demann Edine, anfin non, non, anfin bref, enn long zistwar, bann-la nepli ansam. Zot inn kase. Kase ? Break up, yeah. Ma fille est arrêtée de sortir avec l'espèce de la tête jambon là ? Exactement, Monsieur la Baguette, exactement. Ils ont pris les pointeurs ? Non, il est pas son pointeur maintenant. Ah. Grâce à moi. Et là, si je comprends bien, ma fille va retourner dans la case de son papa. Exact. Non, anfin, mo pa tro sir lor la, Monsieur le Président. Pourquoi ? Parski, be, li inn al kot so mama avan, konpran la. Donk, kapav apre li pou vini, mo pa kone, I don't know. Me bon, ou pe konpran ki zes mo'nn fer pou ou, hein. Ok, ok. E mo ti a kontan ou ti kapav rekonsider enn kout sa eviction order la. Eviction order ? Wi, sa soz la, ki pou met nou deor la, la. Ou kapav... Ah ! Si posib, hein, mo pa pe donn ou okenn lord, konpran, Monsieur le Président. Ben, je vais calculer dessus. Ah, très bien. Après, je vais revenir vers vous. Ah, ok, merci, merci, Monsieur le Président. Ah, Monsieur le Président. Wi. Ki ena arive ? Ah bon ? Ok. Alor, se sa. Gate, kan mo'nn trouv twa, mon cœur seh al kom enn kales kase. J'ai pas l'impression que ça fasse très romantique, ça. Ah, écoute, Jean, mais qu'est-ce que t'en sais ? Fais-moi confiance et tu verras, tu verras. Ouais, ok. Bon, allez, on reprend. Ouais. Gate, kan mo'nn trouv twa, mon cœur seh al kom enn kales. Si elle te présente ses parents, qu'est-ce que tu dois dire ? Ah oui, les parents, les parents, les parents, là. Ah oui, c'est ça. Ki pozision larme ? Tou korek ? Bonjour, madame. Eh, ton fam super ! La crème chocolat ! Exactement. C'est bon, c'est bon, ça, c'est bon, c'est bon. Ok. T'as tout compris. Putain, merci, Edine. Toi, une vraie gopia, toi, tu vois, hein ? Ouais, ouais, ouais. Ça, gopia, c'est frère, hein, c'est ça, hein ? Oui, c'est ça, c'est ça. Gopia, frère. Ouais, ok, ça marche. Ok, c'est bon. Faut que je te dise un truc, en fait. Ouais, ki zafer ? Mais en fait, j'ai dû mentir à Nadim, tu vois. Et il m'avait demandé de me séparer de Mary. Et ben, j'ai pas pu. Tu vois, je l'aime trop et c'était surtout pour garder l'appartement. Mais j'ai pas pu. Donc, du coup, quand je suis allé la voir pour lui parler, ben, elle faisait ses valises pour l'Angleterre. Et ben, je me dis, ben, j'ai pas besoin de lui dire, tu vois. Ouais. Mais là, je sais plus quoi faire, en fait. Tchambo, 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 Nadim arrive. Ki pe dir, Nadim ? Oh, to'nn perdi letablisman, ki sa ? C'est tablissement. Tablissement. Eh, zot de la, ras lavi ale, hein. Atann, eh, mo gopia, na pa kas mo koko. Attends, attends, quoi, tu m'as traité de gopia, là ? Ouais, nou pou drese sa partou, hein. Attends, eh, du coup, ça va, non ? Ça va ? Oh, pa gagn per, ok ? Non, tu m'as dit gopia ? Mais... Ah, gopia, gopia, mon frère. Ouais, mon frère. Gopia. Ah oui. Mais il comprend même pas le créole. Oui, tu es mon gopia. Ah non, ça, oui, tu es mon gopia. Bah oui. Gopia, bah oui, gopia. Oui, oui. Bon, gopia, alors, gopia. Mais c'est bon, ça, c'est bon, là. Ouais, depuis quand tu parles le créole potiche, toi, hein ? Depuis que j'ai rencontré ma jolie 35. Quoi ? T'as rencontré une 35 ? Ouais, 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 ouais. T'as rencontré une diconne ? Du coup. Ouais, bah ça va, on avait compris. Ok. Pardon, excuse-moi. Ouais. Oui, alors, je disais, oui, mon gopia. Oui, oui. Non, non, donc j'ai rencontré ma jolie 35. Ouais. D'accord ? Hein ? Donc du coup, je me suis dit qu'il fallait que je me mette à la culture mauricienne et il fallait que j'apprenne le créole, forcément. D'accord. Donc il fallait un prof. Oui, oui, exactement. Ah, mais là... Et voilà mon prof. T'es entre de bonnes mains. Ah bah, j'en suis convaincu. Bon, au fait, Nilam pe vinn get mwa. Nilam, mon ex. Donc, zot bizin fonn depi la, ale. Tu as compris ? Tu dois fondre depuis là et partir. Oui, il veut dire, il faut qu'on bouge, hein. Ah ! Ok ? Drese partou ! Etinn le fer à repasser. Exactement. Oui, attends, drese partou, c'est bien, mais après, c'est tegn karo. Exactement. Tegn karo. Tegn karo. Drese partou, tegn karo. Ah oui, parce que j'avais mis la traduction. Ouais, d'accord, ok, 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 ok. Ça marche, ça marche, ça marche, ça marche, ça marche. Ah, t'es un vrai gopia, sa, Mata. T'es un bon gopia. T'es sympa, il est sympa, il est sympa. Et en fait, Nadim, Bon, casse, hein, quoi ? Non, j'aime bien, hein, ok. Quoi ? T'aurais pas un petit pitay pou pas mwa pou boir un petit café, s'il te plaît ? En tout cas, le gopia la pran bon pitay. Ouais, oui, quoi d'autre ? Kouma mo gagne, mo ranbours twa. Oui, ça, c'est sûr, ça. Allez, tu me donnes une petite badine ? Non. Ras lavi ale, sa. Rentrez, Nilam, rentrez. Fais un peu comme à côté. C'est un peu comme chez moi, non ? Ah bon ? Kifer, bon ? Nou pa touzour marye ? Ah oui, c'est vrai. Et to le boir kiksoz ? To deza kone ki mo anvi. Mo kone. Kafe nwar, san sik. Oh, to rapel. Oui, to pa oubliye. Enn segonn, atann.